Hichun, in ho hi aphatcha in bol thei dam tapon. Ahile, dammona jat jat hung kinei le, hospital a kana um in. Hospital a ka umna kon hin, tuni hi kei jong ka depan seinan, naote ho, teng le ute ho, mite ho hi, thingnoi mi hon, sum a demand uva, request sum lou hela na kitong tabang a tunia ching hin kitong le ka seidoh nom ahin. Hichea dinga ka bepa ahin, ka naote ho ahin. Chuteng le ka nite ho chang nahiuvin. Tunia hung lha, ka sopi kou ka nao ho chang nahiuvin. Hiche 1, 2, 3 a hung kimang kit na hi, kipah tah thanom tah a nangho jouse nin noppi uva. Ima jouse cooperation neipi uva tuni kini man thei hi ka gel a le. Ka lungthim a hin ka nomna tha jong ka nei in. Ahi chu ka chang sese a, ka jinu jong het lou a hospital a ka chang sese a program kibol tu chu. Ahile chu ka naote ho jong dan a imacha um lou hela, nin noppi uva, ka nite ho chang jong akhuti khati ti um lou hela, na hung nop uva. Chuteng le, gamla tah a um ka u ten jong, i hung up thei na. Chuteng le, nite ho hi, sopi u le nao numei te ho, insunga ka pi nei ho jong hi, telephone a khatcha, ahilou le kamchang a na hung diu ahi ti khatcha ka kou u ahi. Ahinla kou hi jong leng, insung mangcha mama insung group khat an sem in thang 1, 2 te atin. Hicha kan post a. Nan mu uva kipah tah a nahung jui jong nangho chunga kipa thu kahung sei kit in chu min. Nahon del leu chun ipi dinga ngam in kin nei gu a. Ipi dinga phone in bol lou in kou lou nati man na lhasim mai thei. Ahi chu kin le bong a kin kitong ahi chun amasa chunga jong nana het diu ahin. Nilam hin kin kiman dinga chun gari che thei lou ding. Moreh a ka u ten ka koma ka hung thei lou in phat se heu nang ni up dia ka ti na man kipah tah a i up in. Hiche jong ka u ten chunga vel in kipa thu ka sei kit in. Hiche kin jong chu keini jong thei talou a na kimang ahi ta. Tu chunga jong hi, advance in kisei henlang, itam khat boina khat um kit nang kidao thei kit hile. Avel a kimaimona te ho, chuteng le, lungnop mon te ho um thei kit dinmun ahi chun, advance a hi ka sei nom talou ahi. Achu chu, amasa chungin jong, phat a kipchon ding kiti le kipchon thei lou phat in, ka pau nu pau chate, ka pa le khai chate ho hin. Lai hian apha, akeiho la kiche thei talou in phone in, heu kin a lian in kouvin, tu ka la vang, tabang kin lian chu kahung talou rian. Ti chan gei la sit thu si. Chong chu, naote ho, hung vang le, mo ka mang vel in, tuni in nang ngai nam ka thum in. Thil kichi hi, eiho program hilou hin Pathen in, amasa le bou program hilou thim ahin. Ya tuni i kin u lolhing thei a ipi in, avel in Pathen kom kipa thu ka sei in. Chuteng le, mite ho tuni hi, akibol ding ho hi, i custom dungjui ti uva chun thil hi, saupi mama chi ding um ahin, ahinla, i chenna mun u le i umna touna mun ho hi, gamla tah tah a i um jiu hin chen le genthei hi, ahilou le chan hahsa ji ham khat in, i thei theina mun a um hi jeh chun, i kioimo lou ding u mite hon jong, ka jo kham kham a thil neocha hi jong le ka bol ho ahilou le ka bol jou lou ho jong hi, lhasetna nei sanpi uvin lang, ka bol kham kham i kipah tah a, nei accept pi diuvin avel in, ka nite ka nute ho jong kom jong ka tao nom in. Kin ka dei pen hi masang lai, te se ho chun man le mol thukum ho thupi tah gel, kin thupi in ka gel pon. Tunia thupi pen a ka gel hi, ka nite ho le ka gangte ho koma ka vaihahna nom chu ipi ham tile. Insunga ka nite hon jong, na lhun nau insunga hi missionary a na pan hinam? Pathen natong a na pan hinam na? Hiche chu Pathen natong a chate ho, Pathen a dinga aga semdoh thei mite nahi uva le, hiche bou chu ka deisah ni ahi. Chuteng le ka gangte ho jong, ka nite ho hi insunga na dei, na bol diu a ka dei pen chu na man hum ka dei ahipon, ka nite ho hi lungset tah a na vetkol uva, na kingailupi uva, insung Pathen koma insung semtup khom thei, insung Pathen dei insung semdoh khat dinga, ka nite ho na lungsetna kithopi diu hi. Tunin jong na bol pouve kati na hipon na. Tunin jong avel in ka nite ho nei lungsetpi kit uvin lang, insung in chate naote tute semna hin. Nahon jong ka nite ho nei lungsetpi uvin lang hoitah in, na penbonpi, na sopi, na lungset bang bang chun ka nite ho nei lungsetpi uvin ti chu avel a ka request nom kit ahin. Kei mi lunghop kahin, thu khat kasei thei le ka mitlhi nei don dut sin. Tuna hi, no, nei helou mai thei in dam dam jat kinei phat hin, na mel ho jong hi ka mu thu hin koi chu koi nahi ham ka het talou. Hichu ka mit hi diabetes le BP san jeh chun ka mit hi ha sun hung sukham tai. hepatitis C kanei jeh a damdoi kanei a, hiche damdoi kanei jou teng le kamit operation kakibolsah jou teng le hin ol a kho kan thip ding. Tua hi, nang lai jong chun kho tham kan ma thim hi chun, koi koi hung a chibai kabol jong chu akisei lou a le, kahe tapon. Akisei uva jong le sot tah, in a kium talou hi chun, hetlou tampi aum in chong chu, hitia ngam jong kilhsai tia nei gel lou diu, nei gel them diu, nei ngaidam diu, nei hethem diu ti chu tunia gel a katao nom in tin. Jong le kaloinu jong namu diu hin, kaloinu helou jong namu diu hin, kachapa teni jong kan pui in. Kei hi kanite ho, kasopi hon jong, cha ijat nei a, ahilou le, ajinu tabang hi a, ipi ham ti chu nahet lou diu hi a chu. Chapa thum kanei in, chanu khat kanei in. Ti chu alen pen pa le anina pa hi kan pui ahin. Alen pen pa hi Pathen lungset in achai tan, anina pa jong DC achai tan. Tua hi numei chang khat kanei nu, athumna nu hi Shillong a BA sim lai ahin na. Aneo pen kapan in, Minloupa Thangliansang hi, tua hi class 10 asim a, exam lai tah a, ahi a chu kan dalha ahin, khuti lou le ama kan pui ding, ka u te dang dang ho, kanite ho namu soh kei ding ahin. Ahi lama kan pui thei tapon. Tua hi a chu kihethem ding ahin tin. Tua hi, kasei ma bang chun, kin hi, i custom dungjui sei leu hen, avel vel a ni vei thum vei bol ding, ti ho jong kin um ahin, ahinla, hiche chunga kin leu hen, jo teng le nangho nalungset nau, ahilou le kin jong kajo louna hung um kha nang le, akidam thei lou toh, mitsin maisin akituh a nang le, jo teng nang lung leng behseh ding na, hiti ho hi a tu chunga kin hi, jo thei thei a, mi jouse hi, Pathen mina na, ibol diu ti chu, kin kigong ahin, hia chu apha jongle, apha nei kipapi diu, nalung oilou nauva se jongle, apha nei lahpi diu chu tunia kati nom in tin, seinom, hetnom a, tama tam kanei vang, kamit khum lou jeh in kalung jong hi amo thim tan. Hichun seinom tampi kanei ho chu, jang da tampi kanei hin. Kadin doh panin, kasei diu hoi kahei ni kamin. Tin, tun sei khel sei val ma sei khel lou a, Pathen in ngaidam in tin, chule mite hon jong nei hethem in lang, ajo teng le, itam ana kan gel doh man le, phat na ma le, na kisei kin nan tin na, tua ding chun chan chu, tia kona kasei thei sun chu hin tin, ajo teng le ka u jong, ka u teni jong um nalai in, ka nao te jong um nalai in na, amahon jong asei nom tampi um ding ahin, achaina khia chu, kakin nimopi thei soh kei diu chun, man le mol a thil kibol ho ahi, ngam jong achang chang in thil abol le kihoi dong poi tilou a nang soh kei diu chu kakipah chu, achaina kasei in kei kakipah. Ni nem phat. Aloipa jong hung dingdoh le phante Pa Sonthang. Okay. Mani na, kipa me to hon tan. Abana, ni lam kho hai. Oh, cha. Pa Thangkhai. Kipa me. Amaho chu tunia dinga monu mopa le study. Hoi ham hoi nam jong chu soh kei. Hoi thei ve, kipa me to ta vo. Ahile, tunia, amaho bahkai sese, tunia, naopuina kin ibolpi diu, tute sese jong khat jong dingdoh leu kipa me se. Tute ho se. Ka benu Ngamboi loinu ahin. Ama hi amu lou jong, ja nang khat i um mai thei, Game Village a chomkhat pi kana cheng khom uvin, kum 5, kum 6 lang pi jong na. Chuba keiho jong kahung kikhen u ahin. Kum chan gei hi mun chom chom a kin jong kakibe u ahin. Boi behseh nan ta jong kivon doh man lou. Kei jong lungkai, ga kivon inge kati le angai poi, kei jong lungkai doh e ti chu kale. Tuni hitabang loupi tah mai Pathen in eipeh uvin, Pathen in eilungsetna mu thei a um jeh in amasapen in Pathen min loupi thangvah uvin. Jan hi te ho a, gojuh te ho chu kangaito a, jing kho le hitabang hin gojuh le ipi ti program akimang ding ti chu kigel ahi. Ahinla Pathen in eilungset uvin, itaona te ho asangin, avelin Pathen min loupi thangvah uvin. Atile, tuchung kin hi, naote hon ahetlou maithei, keini nupa kakinel nel lhonin, athilgon ho hi ajui hah in, adel hah in, akilhaibut ji hih in. Ama damlou boipi jing laiya hitabang kin hi ahung gona ahile, kei jong chu Gim jong kigim chom in, chol jong kichol chom in. Tha jong anom mama in, mihem hi mohseh a ilup ma ahile kigenthei jo ahin. Ichol chan a hi nom kisa ahin. Ahin, tuni nikho hin, nite ho jouse ahin, tute ho jouse ahin, hitabanga, nanghon jong seingai tah a. Kei kajipa hi aneo jo hijongle, kin le dong ho dinga, aman anop nop in hung vaihom jongle, nite ho gangte ho seingai tah a nahung kigotdoh uva, hitabang kin iga suhbulhit thei u hi, kakipah in, tengle, alam khat na chu kangaito in hiche kin ho hi, inu ipa te, ite ikhang ho, ipi ipu te bol ding ana hita jongle na. Tuni nikho in Pathen in, achate ho joh atong dingin eina gon uvin, hinkho ho hi Pathen in eigon bang banga lam ijot u ahin, Pathen in eigon peh bang banga, hitia hin itin hinkho hi iman u ahin, Pathen joh in nanghon bol un lang, nani nagangte, natu nachate ho toh kingailu tah in hinkho hung mang un ti joh hi eikom u ahi ti hi kichen tah in kamu in, hiche jal in jong Pathen kathangvah in. Atengle thilhom ding hijongle chomcha khat, khat hung mang paipai in katin na, ina hethem un lang. Atengle, kakipana kit khat chu, tu chungin, kei ka inneipu hin anaopau hin, hi, alupna muna konin kin le dong hi hung gong, ahung gon ahin, keiho insung kin a jong naote ho jouse jong lungleng vai ding, lungdong diu ahin. Hijongle tuchung kin hi keini nupa maimai hi lhon leng imacha kabol doh lou diu ahin, kanaoteu, Lalboite nupa ahin, Mangchate nupa ahin, Diamond ahin. Keiho se hi kahung kitho uva. Hoi jongle, hoi hih jongle, ni le gangte ho hin kipah tah a tu le chate ho neisanpeh diu hintin, kanaote hon jong eiha kithopi khop lhon jeh a hitabang hi kahung boldoh u ahin, hiti ho hi len hih jongle, nei kipapi diu, hiti chu ahin tile, custom chondan ti ho hi kithem lou ahin, eihin kihe lou ahin. Ahivang chun kangaito a ahile hoitah in i insung mite lah hin kicheng hen lang, custom hi dihtah in kijui hen lang hile, Pathen hou anom e itiu hi toh akikhetna umpoi ti pa hi na, kamudoh thei jin. Pathen hou chate ihinau hi hiche laitah hin akitah langin. Hijeh chun cheng jong kacheng lou in na eiho lah hin, ahinla. Pathen in jong phat hoi le phat pha eihung pen tin, hiche ho hi itaonau hitin, geldoh u hitin, damna nei u hitin kei jong, hiche lai, kahung jinei, kamou channa insunga hi na, kahung chen theina ding tiu hite na. Kaji damsung ngeiya, khan thil ho, ipi ipi tu hi achainan la pou hitin. Tuni ikam chenga chu nite kin chu ichai a hile khatvei na vah hi itiu hi na. Hijongle chuchu gel pou te. Khandol, khanthudol in apatnan lau hitin na. Hiche a kon hin, masanga ipi ham ina kihet, ina kimel het lou nau. Ipi titi dam communication gap aumna te ho. Hina tua pat joh hin joh un tin. Hileu hen ti chu kanom in. Ajeh chu nom kasah in. Insung mite lah a khat hi nom kasah in. Kangaito a ahile kihou deh deh le nom cheh ding ti ho bang hi na akigel in. Hijongle hiti ho jong chu Pathen in eipe thei soh kei in na. Pathen cha hiuvin, itoh tuh bep ma, ihina bep ma Pathen in eipeh jing diu. Eihon lunggel a ngaichatna le tupna chu eisempau Pathen koma ilhut u toh in, masang lampi ijot jing diu hi thupi pen ahi in na tunin, ti chu kaga seidoh nom in, tengle, achapang kalunggel a hin inu ipa te damlai in amaho nabol u hen lang hile nite lang side na kalunggel khat jong chomcha khat hung sei ing katin na abong bong a kahung sei ding tai. Nite ho hin, mihem hin, numei hin, inu ipa hi ji inei nung teng ana kinungngai mama in na, ana kingailu mama in. Hiche na chungchon a chun inu ipa ten eihung dalhah tengle i unu i upa hung kingai hita in na. Inungsang chu i unu ipa ham ahilouleh inaopa joh ham na. Hitia hi numei hin, pasal hin insung khat bou anei ahi in na. Numei hin insung ni kinei ahi in. Amasa insung chu hile inungsang inapenna insung ahi in. I insung kit chu hile imajon te ahi kit in na. Insung ni kinei ahi in. Hiche hi ilungthim a hi mang lou hi na, itao jongle inu ipa te isopi ho kigeldoh, imajon te jong kigeldoh, achu numei hinkho ahi. Hijeh chun tuni hin nite ho sese hi kangaito na hile. Inu le ipan eina dalha ta jongle, i unu i upa beh chun eina bolpeh le ti ho hi lunggel anei diu. Nite ho kavet le keiho koma jong hiche kadei e, hiche hi eibolpeh u ati nom diu ahi na. Ahivangin kei kana um talou jeh chun amuna hi na. Nite ho lungthim jong khatcha jong kahung hol man tapon, hiche kangaito ahile, kalung jong ja abi behseh deh pon hijongle tuni nikho hin, nite hon jong eigel them uvin lang, umna touna mun kisuh lou le phat te ho hi mangang tah a kibol ahung hi phat na hi, ei jong mangcha in a hitia hi nangho dinga jong gom ima jouse chu khatvei, Pathen koma maicham ilhut diu ideina jeh uva manmo tah a ihung gon u ahi phat na hi, nanghon jong kei koma jong aneo jo hijongleng, boi hiche hi kadei e, hiche neibolpeh u ti naseidoh tapouve na, naseilou vang chun kahe thei e. Ahile ken jong heni ipi nadei um hung ti ding jong, keini kachenna in mun lhon a kigong hilou phat na ken jong kadoh thei lou ahitan na, hiche thu ahin kihethem u hitin, imacha nasem jou hih jongle vang lungthim a kasumil pon, chapang jo hijongle, helou jo hijongle, nanghon neihil thu uva bol un nati ho chu ken masang lampi a kahung bolpeh ding ti pa chu toh, kaga seinom in na heni, nite ho thum koma. Hijeh chun lungneo hih uvin, keini nupa jong imacha hih jongleng, keini nupa seh seh kahi pouvin, nasopi Lalboi jong umin, Diamond jong umin, mangcha umin na, nangho dinga lungneo na imacha umpoi. Hijeh chun, nanghon hao hen neiti uva ahile neithumpeh thei u ahi na. Hijeh chun, i Bible toh kitoh chu, kiningkol pa ahipon, inei kham kham a isopi u inao ineh pa athupi pen ahin. Chule hinkho lampi ijot ho jong hi ivet na ahile, insung genthei jong hi kei sanga jong nite ho hin naha het diu ahin, Gangte hon jong nahet diu ahin, hijongle inu ipa te chu mimol hihen lang, genthei tah hihen lang neh thu kihol hijongle Pathen anei jeh u chun na amaho taona ga chu tuni a hi lo thotho ahi. Keiho imacha kahi pouve, inu ipa ten eina taopeh na ho, Pathen ana botna ho jeh a lolhing ihiuvin, hijeh chun nanghon jong lhasetna jong imacha gel hih un lang, tute ho ahin, nite ho ahiuvin. Eihin koi jouse hin akihelou ahin. Henge lam khat na chun, ei tua he kima lha anoi lang ho se, ho hi kahe nai jongle nite lampang hi chapang ho lam hi kei jong kana lhasam tan ikigel them diu ahin. Hijeh chun tuni nikho hin, Bible in nachan chunga lungdam in kiti pa khu na, kin hi nadei tah ho nabolpeh tahih jongle keiho ucha ho chengin kahung bol ahi. Pathen thilgon ahi tia lungdam sela nakisan diu, ngai jong ikingailut cheh cheh diu ahi. Eiho custom a hin nite ho hi an hon in ipansah uvin na, tucha itiuvin. Ahile, mihem hi chondan jat chom chom ahin, kol le vai Hindu ho khun ahi kit le, anite ho akeng atuh uva akhurum kit u chu. Ni chu nu khel ahi kiti ahin na. Among mong a jong min he ni ihung ti le kingailu chu na. Ahijeh a chu, ei Pathen hing ho hi jongleu, ipi ti ti ding ham, murti ho hi jongleu na, semthu Pathen ho hi jongleu, anite ho, agangte ho, akeng atuh uva akhurum jiu ahi. Hitabang chu ahin dinmun kiti chu, keiho sanga nangho sang mama nahiuvin na. Tunin keihon, nangho ipi ti ham, aneo jo danin, pute in iti te le, tucha aneo jo hi kiti in na. Hijongle chondan dola chu, Pathen ho kahi tia, eiman inop nop kabol sanga jong chu, Pathen thu toh kitoh a, nite ho jouse kahung janau chu na. Nite ho jouse jong, gang ho jouse jong, kanu, kapau khel nahitauve na, tuni nikho hin nangho toh kimuto leu. Kapau aumlou jong ahingdoh kit tan na, gangte ho jalin. Tele kanu umlou jong ahingdoh kit tai, nite ho jalin tipa toh kahung phongdoh nomin. Kasei nom chu atamna in hijongle thu hi hitabang kinna hitabang ho a hi kihoulim khalou in, kithem lou ahin. Hijongle ilungthim a umpa chu hung kisei soh kei ahin. Tute ho jong lunga gollhang, vetlel um ngen ahitan. Kasei bang chun, um jou hen lang hile nom jong kisa mama ding ahitan na, inei nei kinen tin, anchang kina akichai tele ngol tau te te ngol khom thei ahitan na. Tulai chu kihetthemna jong asang tan, Pathen houna jong ihat tauvin, Ahinla, itup ho jouse chu, kasei banga chu Pathen henga thum leu hen. Keini hi aum mang kahin thon poi, chapang ho khankho ding gelna a, ihi thei theina mun kisah a hichan hi, hung ti, in mun lou mun ho, mite gamte umna, tu le cha, pi le pu, nu le pate umna, sopi umna hi ana kidalha jep thu ahin, keini hi akot kahin thon poi, aum jing kahin thon, pipa jong hi, tu sun phat na hi kahung phondoh ahin tin, tamtah sei ding nei jongleng chomcha khat na, mi chana chu kahung houlim hin tin, keiho jong hin, kasei bang chun, achainan hung sei leng, Jiri mun hi hen lang hile, keini umna mun chu ana hi tabang le, hichu teitei katina vang ahipoi na he ni. Keini umna mun chu hitale, choh ding koi ding ho jong ken advance a kana kisuhtup ma, ina kana septup ma, ima jouse kagon pel thei ahin. Date 17 nin kahung tou un, jan agei agei in kahung tou uvin, jan gei tah in kahung tou uvin, ahile phat chun jingkho avah in hita chu kigo thu thu a, chom thu thu a hung kigo ahin. Ahoi tale, hoi hitale, mite ho ahin, lungdam sela, nei sanpeh diu, nangho joh in keiho joh hi, nei phit joh diu ahi ti pa chu lungdam sela na um le keiho dinga lolhin ahi ti pa chu, mite henga kahung taona ahin, tua hi thilpeh dohna kin hung kimang ding ahitan, item jong phonda jeng inge katin, thei kham kham in na, ichonna dola thil ho neocha cha bou hung kibol ding ahitan, hijeh chun, tuhin hung kipan in na. Kakipah e, hichan chu hi hen. Aban isei nom leu nilhah te le igeh kit nauva tou mun a isei diu ta. Nite ho se chu agom gom le hung dingdoh leu chun kipa um inte na. Hoilanga hi nabol ding ham langa ho. Langa hung vo, nite ho thum chu. Ka that ni. Atah pen, abana, abana. Lai chu. Beauty contest. Lai chu hung ding vo. Khat ve, khat papi te, khat ka beng te. Pai le amaho hi topi uvin tin. Abana jong chu, khat nite ho kin sese chu chai doh tin na. Tutia bou chu khan u ti o. Abana chu thilpeh hi, langa hung choi doh hon ta. Thilpeh di ho sese chun choi doh hon u. Amasapen ko. Lo. Notebook khat a um chu. Kin ka choi pa chu. Anite ho thum chu kila lou le dang ho si chu kha chu. Chu hi ha. Ka bepa, ka tupa ahile, MC Mani. Nangho thum chu lungset tah in hung dingdoh u. Tua thakhat na jih jeh uva chu kan het thei lou e. Hung vo tua an min phah sese chu hung dingdoh tau. Kikou tha, ka ma. Paul a chu jao. Khat. Ahen pen, alamkai na, lamha houlim chu, Gangpao ma hi. Abana, abana, abana. Ana, henge. Abana, Gangpao, Chupao, nga chu. Ai, lim kap ta khat ve. Abana, numei lang na heu. Naho sese, ni to pi tau. Numei lang a chu. Hiche va kijih doh ho chu. Hello, henge, henge. Pao me. Le ne nem. Tua mi hung kipha sese chu, mi thum nei tauve, abona gup ding tina hi. Hung dingdoh vo langa, langa hung dingdoh vo, khat ni, hung te langa ni. Kikhi nai jep tau, ni, thum, khat avat ni. Khat avat ni. Khat avat ni. Khat avat ti chu mi ni kivat. Montang. Tua kan ko ho chu jing ahi. Gangpao Sonthang. Gangpao Sonthang. Langa hung o, langa hung o. Amaho thum chu na ko lo masa ila, na. Pa Thangkai na. Ni Lamkhai loi pa, Pa Thangkai na. Na. Ba na. Vei ja hat, vei ja hat. Ai le, hai, o nang nang to hai nang. Abana. Ni Lamkhai loi pa hai Pa Thangkai na, na. Hai lo. Che, che, che. Ni Lamkhai chi Pa Thangkai na, ma. Piu ta. Ka chap chi dan ve. Pa me na abana chu am na lai e. Pa Thanglam nu Lamsi. Nung ano, e pa. Ne thei, ne thei, ne thei, ne thei, ne thei. Nu Lamsi chu ke na lo pi na. Hung ano le. Hei, mi lam a lam pen yang du to. Nge, nge, nge. Ama jong nei hon de ki ti ve. Abana, Mu Domthing. Mu Domthing. Nga hung o. Api pa chu, api pa kiti le na. Mi te ho thuma ding ai go na. Apha me. Benu nan ti de tai. Lim kap na phat na pi hi ve. Pha me. Chang chu. Chang ha ka ki post ji ta. Pha me, mana. Nge, nge. Chomkhat beh sei ta ho. Alen pen. Ama ima jon hi abol thei jep ahi. Chate toh ka kithoi bou ve. Bana ni em phat. Kap mo. Bana ni lampai. Ama dialogue thiam thou chu chomkhat houlim sa. Ngai he sei da tai. Ka pi ho hi, ka ni mel hoi te ho hi. Dani, em phat. Bana, ni lampai. Cho chu pi ham. Tua dem ol ham. Indi teu sisi hi, bel hin pi vin lang hin long kila leu han kan. Ani te ho sisi tunia, nu lam chop ti bol pen pen ho. Hung ta, hung ding vin lang lim kila pi vin lang, thilpeh toh hin khop vin lang. Hai. Lim kap, jong kap vin lang. Lim lang khu ve ta bo. Lang khu ve bo. Khat na ding khom. Kidal li sa vin na ti. Oh. Jong ahoi in, kipa me. Sabel khat gei khat khat toh tap khat khat ahi. Bol hoi ve. Tuni nu lam ho. Indong. Di koi bo kimat hai ve nante. Kibang soh kei ahi. Gamla la kikoi vin lang, kikoi khan vin lang. Boina lou di vin. Pathen lungsetna channa tabang phat phai mi ahi. Eiho phatna vang lou, Pathen phatna vang ahi, Pathen chu thangvah kan pen ahi. Tunin, keiin, khen kithu jong le khen kasei te hi. Eiho kahung kon dan u, kahung um dan ho hi khat kasei nom. Kanaote ho jong hin, kapen dol ho, ka insung ho hi, aha het ding katahsan tapon. Acheng khom lou kahi jeh uvin, Manipur sung hi pumlua kalo ahin keiho hin. Ahia hi kihoumetna jong um thei talou. Hinkho thu jong kisei thei lou. Hiti hin kaum uvin. Tunin adeh deh in. Phat masapen in, tu sunga thil hin gongdoh kanaote ni. Amani jong hahsatah le genthei tah a, achate hon hi. Thepna chihna lang delna ahi, chan gei khat na ahin sut hon ahi. Hitabang ahin boldoh hon ding hi, kei jong katahsan pon, kagingcha pon. Ahinla, phulou helouvin, Ngamboi hi ahung dammo, adammo na hi tamtah anei hi ama. Hijeh hin ama hin agel le, kagel dan ahi. Kei hi hung boi leu, kachaten ipi nahet tah dem ti ho hi. Anite ho chungchang ahi. Abana, anaote ho hung kit nalai. Hiti tabang ho hi ahin gel le. Hiche kabol lou, hithei lou heta, nei le neilou thum lou a. Mi koma sumpa ahin kihol hon a. Hahsa lheh hon jongle, hiche kin hi chaina tei ding hi ahin gel hon a. Hiche ahin boldoh hon hi. Kagel le, amani chung le dia kakipana alen in. Chule, naote hon jong, hitia chu aban ban ahin kithopi uva. Hichan gei ahin boldoh hi. Hoi hen lang hoi tahih jongle, jing hen lang jing tahih jongle. Tunin mite lang sese jong nalung oi diu hi. Kei nasopipa uvin kahin tepna nom pentah chu ahi. Thil hi ijat na piu jong leng, lunglhaina um chom lou hi. Amavang kingailutna pau chu alhingset ahi jeng e. Hiche chu ahi. Keiho hi kapu Jangkholun in Thangon ahin, ahung an hing in. Thangon chilhah chu kapute hi mi nga ahi. Kapute lah hin Lungngam hi keipu ahi. Lungngam ahin, abanin Lungkhokhai ahin, abanin Jangkhothang ahin. Paojalen ahi. Abanin Jangkhothang ahi. Chule, achaina chu Pu Ngamlun ahi. Kapute hi mi nga ahiuvin. Nga lah hin kapu Jangkhothang hi asoh le apa nam tapon. Numei ni ana hingin, kani Nemkim le kani Nemtin ahi. Nemtin le Nemkim ti ding ahi. Ka unu chu Nemtin ahin, kani Nemkim tuni la hung in. Tuni nite tamtah hung jongle, keiho insung meimei chu kan sei, neocha khat thu kan sei hi o. Hiche lah a hin, keipu hin cha ni bou ana nei, numei khat le pasal khat. Amani kitai. Kita chu Pu Paojalen. Pu Khaikholun hin Onjangam kiti, ineo lai uva Onjangam Pakhai in itiu chu. Hiche Onjangam chu kapu Lungkhokhai in ana hin, ama hi achate hi Israel a che jou tauvin, khat vang a um in. Hitin mun tina kakithe thang uvin. Hiche lah a hin tunia hi kini bol u hi. Kapute lah a athumna pa, chate, tute, hung hi ahitan na. Ipi jouse a chu, keipu hi atahpen ahi a chu, insunga hi, hitia hi, kin khat anei u le, kahung jao jiji hi. Adang ho hi ahile, hoilang langa naote ho jong kim thei lou, hiti hin mun chom chom a cheng kit jin, akikim thei poi. Keiho hi kahung konna mong mong hi Phahlhang te kahiuve. Phahlhang te kiti hi kona po ham tile, Bongmol te kona po. Keiho hi Bongmol te noiya kahung kihi kit uve. Jangkholun in kon kakiti uvin na. Hiche sunga chu keiho jong hi um kahiuve. Hiche chu kahin seinom ahi. Tunin, tute, isanga jong hi jongle, inite, kanite jong hi atam tapon. Nga ham khat um tauvin. Tuna hung thum ahin, kani Nemkim ahin. Nemneilhing ahi. Kanite jong atam tapon. Kahelou, helou ni um jongle. Hintin, kei hin, adeh deh in kanite hi kangailu e. Kagel dan a hin, Ngamboi hin, ahithei louva, abol jou lou jongle, kin kou dinga kangaito na. Kei kabol mo ahipoi. Ti kagel kit. Kala khan la, tute ho jong hi kalung hung hang deh deh ji. Nite jite ho chunga hin, aumdan chu mun chom chom a chenga ihi u chun ikigil jou pouvin na. Hijongle aumdan chu kei jong kahung kha poi na. Nangho jong nahung kha pouve. Ikivil tona pau hi vah ji hin kei jong kalung na chim thei pon. Akhoh jongle naopi kiti ho hi kei koma jong bol thei hi. Lungkholal koma jong bol thei hi, koi koma jong bol thei hi, ase poi na. Amavang men khum ipi ho chu, Ngamboi koma bol u jongle, hiche chu adih mong ahi. Kasei banga chu itiem khat na Ngamboi bol jou ta hijongle, ken purong ting Ngamboi min a chu kabol thei. Iti chan nge chu, kei hi, hiche, kaputeu mi nga sunga hi, mi upa kahi a chu ken kabol mo ding umlou hi. Kanaoten jong kei bol ding abol thei lou ding thu hi. Iti chu hin, tunin, nang kon dan u kagel nai le, kakipah behseh. kagel sangin hoisel in hung pon uvin. Sum tamtah tah nan pouvin, thil ken hoitah tah nan pouvin. Kei vang chun, khenkhoa, amnan chu thil khat neocha cha 5000, 10000 nan kipoh vai jongle, kanaopa lunggel a chu alingset a kasan diu ahi. Kagel sang uva hakoh na lang kon hoi jiu chun, nahon nei khutto nau, nei lungset nau, ahiloule nei jabol nau ho hi len kasah in nachung uva kipa thu kahin sei e. Chule, athupi pen a ding, idei pen u chu ahile, nanupa pao va Pathen in nana kipeh uva. Dalha kavet dan chu, gamnom lang hung kon ho hi, houbung lang lamkai cheh ding dan in kamu in, nathusei nasah ho kavet na ahile, kakipah lheh jeng in. Hijong nanei mei thei u hi. I Opa Pathen hi ilunglhaisah uva, icha itu, anga jong mite mu thei a um diu pa hi. Tunin, kai ne hung diu lo ta lo. Katute lah uva kai ne hi. Bible sim chungchang a jong hi kipa, natoh hi mu chungchang a jong hi, association a WhatsApp a hung in ahile, akipah mama jeng in ahin, imacha peh ding bolpeh ding jong chu kana nei pon, kana bol jou pon. Abana hilai a kalompa Jangkhai chapa hung jao kit in. Ahile kakipah seh kit e. Pathen natong a hitia hung kipedoh khangthah lai a, Pathen a hung kipedoh hi, kipah um kasa mama e. Abana jong Pathen in angamna hi dihtah in toh uva, Pathen in lama hung kimanchah diu pa hi, ken jong kadei in. Aban toh tute dang dang jong hung kisep ding hi, kangaisang pen khat chu ahi. Tunin tute jong hoitah tah Pathen in eipeh uvin kakipah e. Ipi jongle Pathen in phatthei naboh uvin tin, kanite ho hi tahbeh a, heni kiti le, ini ingaisang na chu khat ahi. Kanaote sang kanite kangaisang. Kanaoten nommo asah, asahna diuva kasei ahipoi na. Inite heni ti pa hi ingailutna chom beh ahi. Ahivang kasei lah khen na van in, kani lamlhing, amasa ni kiladoh nuna, kanite lah, kanite hi nga ham bou mai. Hiti, chapang chadan a kium vang chun, ilungthim hi akisuh tapon. Tunin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, nangho jong Pathen a kingai uvin lang, inchen khosah nomtah in kisem uvin lang. Nangho a kona keiho jong kahung kipah diu ahi. Keihon kavet pen tah u chu ahi jeng e. Mi eilel diu katahsan in hichan chu kasei hin tin. Itohkhelna um jongle, keihon kabolkhelna um jongle, nei ngaidam uvin lang. Nahon vang alhingsetna bol, keiho jong kalhinlel u ahi. Ikihetthem tou va kingaidam tou diu ahi tuna. Upa khat hina ken jong, nangho Pakai mina pehna kanei e, kakipah e. Amen. Amen. One, two, three na kitohna in, kanite hi, ja kasei val khat neo khat um jeh a chu, kasei val ni ham um jeh a chu kahung sei nom jeh a chu kahung dingdoh kit ahi. Kanite ho hi, kani Nemhoi ahin, kani Nemkhan ahin, kani Nemkhan ahin. Kani Hoinu vang chu ka phone kahoupi got le, kana houpi thei tapoi na. Ale, ken kana sei pen hi man le mol chu khohsa hiuvin. 100 sese nan po vang le chu lhingset a kakaipi diu kana ti ahi na. Ale jan lha nang kon u chu kavet na le, kakiphatlam lheh jengin. Hiche kiphatlam thu kasei hi a chu, avel a kahung ding kit ahi na. Naopa ken man le mol mo a kino ta, nakigin lou lai tauva. One, two, three a kan no nauva. Hijat jat nan po vai kan ya hoi ta nang vai kon ho chu kagel le. Nam phat na pa kakipah na kha kala ha jong sin na. Na unu le na upa u khanglai a chu nei bol kha na le mani mu nge le. Chu jong ha chu. Kalungthim a hin. Kajan su hian ha chu. Chi kakipah behseh na pa toh kasei lou a le. Kalungdam lou ding hi a chu. Kang vel ding doh kit in. Chuteng le jo le. kajinu toh, kachate ni chu, nahet soh lou diu hi chu mani, amaho chu, hung kou doh kati na. Chuteng le, kei Penbompi kanaote ho hi, kin kanei seh le hin, ka upa toh kangai lhing hi. Kamin phah ji le, kanaote ho hi, khat le ni hi, naote pasal ho nei uvin, numei ho nei uvin, kei Penbompi ho hi. Themcha khat nalhoh vang nakiching diu khat kasei doh nom khat um a chu. Chong chu kahei mi le chu kong sei in. Ipi kin kabol jouse le kin ka u teni be na katoh lou hin. Ahi chu ka, ama hi alen jo, achung lang pen ahi ta jong le. Ipi jeh a ka u ngai lhing le, ka u houpu hi, kamin phah ji ham ti hi. Kanaoten tunia hin alhoh a nakikhum diu kadei a chu. Hiche hi vel a kasei doh nom e hin. Hilai a hin, ana kicheng in, kapa teni hi. Akilungset in lang na kingailu dan hi. Midang u cha kilungset ho sang kilungset jo ho nei. Kanu teni u jong, kapa teni u kilungset mama jeng ana cheng u hin. Hiche kilungsetna gui u pa hi. Insunga kin kabol a le, kabol tan nom pon. Hijeh chun kadam sung beh a. Ka u toh, keini kadam sung han beh a hi. Apeng khom lele. Nu khat sung, pa khat sunga peng khom lele, ucha banga. Ka u hi. Kakin jouse a jao lou le kei kalung oi lou hi a chu. Ima jouse a kakin hi. Ka u jao lou le, kabol ji lou hin. Hijeh chun lai a kei um hi jong leng, kanaote ho sese, numei ho cheng nahiuvin, pasal ho cheng nahiuvin. Nalungdon nau naboinau um a, u nu upa koma nasei nom a le. Kin, ka Penbompi lele upa kanei. Houpu le hou ngai hi. Moreh a um ho hi nahiuvin, Ladong a um ho nahiuvin. Naboinau, nahahsat nau, nakin um a le, heu teni hi. Koma hi. Thu nagasei uva le, kei koma nasei uve tia kalah ding ahin, hiche hi nahaimil lou diu. Ti jong hi tunia naote ho koma, avel a. Kong hetsah uvin tin, adehset a, agamla ho hi jong le Moreh a cheng, Lamte nupa nahiuvin, Lhingte inko nahiuvin, Diamond nahiuvin. No, thum hin, Moreh langa, keiho koma information mu hi jong le. Jingkah nilhah a nahahsat na naboina ho, nakipana ho, heu houpu le hou ngai lhing hi. Phatseh le nana kidoh diu hi, tukal keinin doh talou diu ti chu. Naote ho kavailhah nom ahin. Hijeh chun insung uva, chate ho, tute ho, maicham thempi ding hi nang ipi hi jong le. Heu teni nana kidoh jiji diu hi ti chu. Achaina pen a kasei in tin chule. Minlun le Goulen chu langa hon hon ningpi toh. Kaloinu toh kachate ni chung vo langa. Ning, nachate ning pu em. Kei hin tu hin chapa thum kanei in, chanu khat sese kanei in. Minlun, Goulen ka kong le ja leng na poi langa. Nem ding hano. Nehe jong leu. Ama hi kaloinu ahin. Ningjalam ahin ama hi. Khungsai a chai si ti. Ama hi Ningjalam ahin. Tutua hi. Keini jong Pathen kabel hana ama hi. Houbung sung uva Women Society a chairman pu ahi ti chu kong sei doh nom e. Chuteng le hiche kachapa lenpen Jaminlun ahin. Chuteng le abana, ama noi chana chu Sir Goulen na. Ama khu kaloinu pa Minlou ahin. Chuteng ama hi kapa un khu Jaminlou, Jaminlou khu Jaminlun ahin. Ama khu le khu Sir Goulen ahin. Chuteng le numei khat nu hi, kanu Minlou nu hi tu hin Shillong a BA sim lai ahin. Aneo pen pa hi kapalen, kapa un khu Thangminlou ahin, un khu Thanglinsang ahin. Ama hin tu hin class 10 asim in, a u teni sang ama khu sang jo ahin. Ama hi, exam lai tah hi a chu kan pui lou ahin, exam lai hilou hile, ama chu kan pui got u ahin. Chate hi a chu kanei ahi ti chu kong sei doh ahin tin, kanaote ho vang chun het soh kei diu ahin. Amaho chu, achom in introduction bol tang kate, kakipah e. Amen. Kakipah e. Kanite ho jouse chung le, kanite ho ahin, tute ho jouse chung a kipa thu kahin sei e. Sei ding jouse, so ten, ahin sei soh tan. Sei ding chom tapon. Ahivangin, kadin doh lou chun, kanite ho, tute ho hin, kapu hi kipah lou khat ham, ahilou le, ita ding doh lou ham iti a, iti ding hi a chu kahung ve uvin. Sei ding chom ding pon, kipa thu jong henlang, ipi jong le, bon ko te ho hin, sei soh tan. Hiche ham o kipana lungmong val kei le kajinu hin. Keiho kachate ho boncha din, chujong chang thon kakipah soh kei uvin, kipa thu kana sei uve, ti chu ahi. Adeh a tuni nikho, tunia thil kibol ho hi, la, India la le, ka u teni abol ding hung hi, ana hilou ding ahi. Kapa te hon, kapu le kapi te hon abol ding thil tabang jong ahi na ahi, kangaito ahile. Ahile aphat na hung che le, kapa le kanu te ho bol dinga chu ana chu ahi. Ahivangin la, Pathen thilgon chom chu hung in tin, nu le pan jong, Mosi in Canaan gam lut ding atup ma alut lou tabang dan kangaito, ithem kagel ahile. Hiche hi, ka u teni chunga hung chun, kalunggel ngaito a chu, keima changval hina hi Pathen koma katao ji hi. Kanite kin ho hi bol lou lou a hung khat ham ti hi, kei jong, neo jo kihi chun akiha sei le, anop lou kum jong hung um ji hi. I u te ho, ti ham sit tabang ahilou le, songlel tabang, ahile, ti ham khat a chu hung um kum um ji a chu. I ngaito tan ma kibol doh thei lou thil khat chu hi. Hinla ka u teni tuni hi. Phulou halou tabang ahi. Thil ani don hon nai le. Tuni thil jouse kachang kimsel. Tabang kalan kei jong kalungthim a thil. Ipi ham meibul um a kiho tabang khat kalan kei jong kakipah lheh jengin. Tuni hi kanite hon katute ho hi. Kamcheng khat na hi. Lungthim a sot a ana lungbuipi khat chu kichai ahi jin. Amaho jong hi thil ho hi. A custom dungjuia vang chu kisei kin. Alhing lou, alhasam lai, akipel man mang tah tah um le katahsan e. Ahivangin, hiche custom lam pa chu, pon tin, tunia hi, ngailutna jal a, kin ho dong ho jouse chu, tunia hi, ka u hin, ka u ten hin, an bol hi, naote ho jong hi, ka u teni ban kha, hi ka dop mo ei bou in. Ka kihou min hi, an pat pat lou jin, kin vang nom kasah ji pon. Neo jo chu, koi pam la, athu kin la behseh lou. Ahivanga chu u ten na toh kipang pang jing. U ten he thing seh. Hichun, hitabang kin kibol doh ho hi, kei jong kakipah in, in le, kei jong katha anom in, ahivang kei jong ka u thusei le. Kei jong kana chate ho hi, neo cha cha hi vang hostel a in chu ma chi chuk kei le. Nunga, di, di, mo dang di, di, tabang kei se. Hung nom, ana mo jong hung nom soh kei, ahivang hung thei lou ahi jeh a chu. Katute ho ahin, kanite gangte hon. Kei chate ho, ngalim hi soh tapoi tin. Program hi, athah thah na aban ban ahi tia hung kitol tol a. Hung kibol bol di hin chun. Itu jong, in jong kithei tin. Ale, inite jong eichate jong eithei tin tin, itute jong eichate eithei tin ding hung hi ahi. Hiche hi pa hi anom thei lou jeh ahi tina hi. Hi kiheto behseh lou tabou ahi, ajang le. Tina hi, katute ho ken kahet u tamtah in. Tuna kaga ding le kapu hi te eiga het va, cha, tuten jong. Lampi dung hen lang hoi lang. Nei ga te he pu nei ti va le, hichu kilo chai tabou ve na. Ti le, tunia hi, ti jong, ti phatah tah. Lang phatah tah, mi phatah tah kanei. Tute lah jong hi Pathen natong ahung jao tan, hivang ahile kipa jong umin, kiletsahpi jong umin. Vangpha kisa. Kitao kom jong le hin, kisei lou ding jong le, ga kikam tam jep le. Insung khang thusim ho iga ve nai le. Hiti ham insung a hi tahsa jong mi hetthei jong akium hi. Tin lhagao lam thu akium hi. Inchen lam mi hetthei khat cha akium hi. Ahile hiche hi akipunan Pathen koma kitao, kitao hi. Na Pathen jal in tute ho hi Pathen in phatthei ahin boh in. Pute kilhahsam vangin tunin tupa Kaineo jong hi houna tong khat in ahung pang in ahile. Hiche jong hi kipah vang hin ima kipapina kibol thei hin. Ahivang lungthim a vang hin, kakipah soh kei uve. Kalung nau chim in kati hin. Tuni program ho jouse. Tuni ka u teni ahin, abepa ahin, kapu jong tuni a la kin thim le ahi. Kapu mong mong ahin kihou dinga jong. Ama chunga kipa thu kana sei. Tin le kani ka jong te ho jousen, katute ho jousen, sa le ho kin le ka, tucha ho jong le, becha ho jong le. Tulai hi kin le dong a ga pan, kiti ho jong hi, abai behseh hi pon. Tulai hi, tilai sap hi, ale Japan gam a chi hon, aphat kimanchah thu asei. Ahivangin, iga gel le mang tabou, tun eiho ipha vang. Nikho khat, phat khat ga suhmang khat kiti jong hi, ingailut le kipang lou ahitai. Tuna hi, hoilam lut chu na tamtah kitoh, kin tamtah kibol doh. Ahivanga hi, hiho jouse, kin man tamtah, i khutha, duhna, i up uva kin ho i bol doh hi. Nangho jouse jal a hi tuna thil jouse chamkim sel a, lolhing sel ahi tia kipa thu toh ama kan seiyin, ka kam tam jeh in ka sei hi nei ngaidam in lang, sei ding tamtam lang le, sei sei lang jong sot a ka sei lum mai thei hi. Jong hichan chun chai tange, ka kipah e. Sabehseh ho kiding sot jou lou dan. Hai, kipa umin. Ahoulim masa hon, kichat na hoipi tem ol cha cha na sei u le na o kija lou ka mai ma kisu kit lou le. Kija poi. Kipa um mama jingin, houlim lou di kati ahitan, ka houlim lou ahile. Iti dan a neopin hijongle, a in kimang a ama imacha khat beh asei lou ham tia, ni gel di jeh uva chu, ka hung dingdoh hintin, ka kipah mama jingin, masapen in hitabang phat pha eimusah u Pathen thangvah in um hen lang, thu tampi sei tapong kating, ka nao neopa chu na houlim dam kati le, kei houlim da tange ti na houlim lou chu phajo ahi, mi jong gilkel ahitan. Kei houlim sot chan uva chu min, i ngailu na sai kisuh lunghang diu ahi kati ahitan. Ipi le ka u ten sei di jouse, ka u te hon sei di jouse, sei suh tauvin, sei di dang um poi, ka sei diu hi, ka ni te ho jouse le, ka gangte ho, chule ka tute ho jouse, Pathen in damna eipeh uva, tunia imu phah lou diu, umlou ding hitam tia igel jing lai uva, Pathen in lolhinna eimusah uva, tunia lai mun a hitabang kin ibol thei pau hi, eiho bol theina imacha umpon, Pathen jal ahi jeh in Pathen thangvah uvin ahi. Chule anina chun, ka u te ho, ka u Ngamboi teni ahin, ka u Lalboi teni ahin. Kei hi imacha ahipon, a in hi ama a bou chu, lou ikon teng ule lou bu sun chomkhat kicholna iman tabang uva chu. In hi iman thu ahin kei a imacha kapanna jong umpon, ka u tenin kilungtoh tah a pan ahin lah hon a hitabang kin hi ahin boldoh hon ahi jeh in, akilungtona hon chunga ka u teni chunga jong kipa thu kaseijin, amani jal in Pathen kathangvah in. Hijeh a hi tuni program lolhing ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Chule, hiche lai mun a kin inei u hi kageldoh khat aumin. Kanu hin hitabang kin hi bol ding hi, ana galdot dot jing ahin. Ahinla ama damsungin akiboldoh jou tapon hijongle, kin in bol diu ahung hi phat nahin, jan hin, henge go chu aju phat ahung kiju jong che nante, kalah dan a hi kanu hi kipah behseh nan le, alha jong hin, athanop le akipana vetsahna chu jan hi go ju chu isuhboi ham ti hi, kanu kipa jal a, atute ho le, anaote ho chunga hi abol thei, ochanga mela aum talou jeh a chu, hiche phattheina go a hi pan ahin lah ahitai ti chu, kamudoh khat kei gel dan ahi jeh chun, tunia tute ho jouse laiya, pute koma vang kithum dinga hung ho jouse hin, kanite ho hitabang kin nahung suhbulhit u, kagangte ho kin nahung suhbulhit u hi, kanu jong kipah ding ahi ti pa chu, kalungmit a kamu jeh a chu, kanu khel a, nachung cheh uva kipa thu kahin seipeh ahi. Chu hintin, sei ding tampi um jongle, minister ho ahiloule taona kin, malama tute taopehna kin ipi ipi tampi um in nalai jeh chun, hung vaigei jep ta hin seinom tampi um jongle, kakipanau hi, kanatoh uva namu soh kei diu ahi ti chu, seisanga neihetthem ding jeh uvin, hichan chu tante kakipana, kipah e. Ami, mangcha houlim in ngai tauvin. Ami, tohpeh tauvin. Hichu hin, jou tengle, kin thempu se kiho tung kit nalai intin. Tua hi kin thempu phat nite ho taopehna phat chu hi ding ahin na. Tute ho hi next a ahin bol diu ahin. Amaho taopehna ding chu, tuna minister pa in lamkai uvin tin. Hopu ahin, kabepa ahin, kei jong, Lalboi, Mangcha, Diamond. Apute ho se jong. Jou tengle amani lamkai uvin tin. Taona langa chun. Keiho jouse hung pang uvinge ti jong chu, temna kahin nei ahin tun, tunia, kin thempu pa phat ana pe taute. Aphat masapen in tuni program um dinga hin gongdoh Ngamboy chunga phat masapen in kipa thu kasei masa e. Chule aman agon dungjuiya Pathen in phasah a, ni le lha vaihompa Pathen in tuni a boina hahsatna umlou hela hitabang program ho chela thei dinga eikoi jeh uvin Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Kipa um kasa in, tuni nikho hi kangaito le, kei dinna dingin jong sang kasa in. Ajeh chu, chanu thum kilha ahi in. Tute ho naopui kin alhangpia hung kitol kit khat ahi in. Choi jouse kinpi hi ahi dinga ahile, koiham, mi tilkhou thei tah khat, kibolsah hen lang, kingai hen lang, in jong kihet be le ti deisah khat kahi, ahivangin la, choi jouse chu kan lama, kei alhinglou pen, alhasam pen hijongleng, Ngamboy in, He pu, hiche kin hi nangin nang bol ding ahi, sun le hung suh in lang, hiche kin hi ibol diu ahi, ati. Kangaito le, kakipah e, kipa um kasan, ama jal in avel in Pathen kathangvah na hi. Koyampu chate ho hi kavetna hile, hoi jong ahoi thei uvin, pha jong apha thei mong mong uvin. Kidang kasa hi, amaho lah hin kium le jong kihoi dam kati. Hoi jong ahoi mong mong uvin, pha jong apha thei. Aphat mona thu kija lou be hi. Hitabang chanu pha ho, Koyampu le Ngaihoi in ana hina. Tuna, leiset hinkho nache dong chun themcha khat kin bol thei in naum tahon hih in. Hinkho joh hi ana masa tan. Hijongle tuni kin hi Ngamboy in abol lou ding ahin. Koyampu in hiche kin hi achate ho lhahdohna kin ho jouse Koyampu khut a kichai ding ahi. Ahinla hinkho chu ana che tah jeh in alou thei louvin tunin Ngamboy in hiche kin hi ana la tai. Kipa umin, nu le pa umlou nu hijongle, hitabang, kilha talou ding, hinkho kilepna bei tabang in, insung chanute ho um ta jongle, na upau, Ngamboy in ahin gel a, ahin gel toh a, kanite ho, kasopite ho hiti hin akibol lou ahile, adih thei taponte ti hin ahin geldoh a. Hiche hin geldoh sah Pathen chu loupina chang hen lang. Ngamboy jong, Pathen in na umpi intin, na panpi intin, mi insunga bol dinga kilom, boldoh pa nahi toh kilhonin, Pathen thilbol theina in na dinpi jing tahen ti hi thu masa kaga sei ahi. Kasei bang chun tuni hin kin houlim sah tah ning katin, tilkhouna nei nge ti lungthim jong kanei poi. Ahinla, kangaito kit in, henge, chinglou themlou, bol theilou, lhasam tah kihi jongle, Pakai angsunga kiphalam tah le, chule ding joulou hijongle, Pathen mina kadin a, tuna kilhadoh ho, naote ho, chate ho a dinga vangthumna dinga chanpha kahung chan hi loupi kasan, kakipah in avelin Pathen kathangvah nahi. Hiche program a nin min pha uva hi, nangho dinga lhinna lhasam ding. Hijongle, Pathen in thilho hi lolhing tahen ati ahile, thilho hi lolhing jeng ding Pathen program ahi. Tunin, Nemhoi hin, na min kisei ding o. Nang koi nahi? Nangma hin kisei tao, nangma Nemhoi. Abana hin kisei o. Lamkhohai. Abana Nemkhohai. Nangho chengse hi nakilhah lou lai piu na. Tuni hi akilhah ni lou ham? Nangho chengse kilhahdohna dinga Ngamboy in program ana gon a. Nu le pa umlou nahi jongle, nangho chengse lhahdohna program nasem a hin nakipana ahi. Ikipa diu ahi, kipana Pathen tanglah diu ahi. Hijeh chun nangho chengse chunga hi, keima mimol tah hi jongle, nachung uva khut kangap ma, Pathen koma vang kathum ding hi. Insung mite ho deisah ahi a chu kahung din na ahi. Kei bol thei hi aumpoi. Pathen koma thusei vang kathanom e. Mun jousea mi bangin thusei a mi tilkhou a, mi lung kikhel lon akihi jou poi. Hijongle Pathen in nangho chunga khut ngam ding le tao dinga Pathen phasah hi khaleng, daheng dang hileng, Pathen lung kasuhmo, kasuh lunghang ding ahi ti kakigel jeh a, nangho tuna hi, nangho chengse a dinga taona kanei ding ahi. Hin, tute hung kipui ho chengse vang hile, injo le, bepa, apu in, hichengse jong hi hung pang le phante, ati ho chengse chu. Injo le, chate, tute hung kipui ho lah hung pang uvin lang, kaga tao kit ahi. Hilanga, chanu lhahna vang hi, atumin kin taona hin nei katin. Hilang, ti hi kadeisah khat um jeh a chu kan thum tho ahi. Tunin sopite ho, nangho thum hi nu le pa hinkho kichai nunga, naote hon Pathen anga kinpi nabolpeh u ahitan. Nangho jouse a dinga hi program ahin gon a, tuna hiche program ho hi hung lolhing ahitai. Nu le pa jong geldohna phat ahin, lunghem um lheh jengin, jongle hingjing Pathen in nangho jouse jong phatthei naboh uvin. Nangho sunga hung peng chate ho jong, lim hoitah tah un napeuvin. Nu nabei ngen napeuvin. Hiche hi Pathen thilpeh lah a, thilpeh chungnung pen khat ahi. Hichun hi chapang ho sese hi tuhin nangho hi nungah aji nei dinga kilhadoh nahi tapouvin. Tuna hi ana che jou talou program khat hung lutna nangho lhahdohna kin kibol ahi toh kilhonin, Pathen masanga kin taona lhahdohna kin neo khat hin nei katin a. Mipi ho jong lungset tah in hiche Amen ti kahseh a hi ikun uva, amaho chengse Pathen a kona phatthei achanna diu thum lah a hung pan dingin temna kanei e. Taona hin nei kate. Vo Pakai hingjing Pathen, kahung kondoh nau le kalhun kitna diu hingjing ka Pathen, nangma nahi jeh in nakoma kipa thu seina min kathangvah e. Amen. Tuni hilai kama-anga hung tong naote ho chengse hi mi thum ho hi nu le pa na nadalhah a, chuteng le hitobang kinpi hi kibol talou ding a um hijongle, Pakai Pathen, tuni hin nangma jal in bol in aum tan, nangma jal in tohdoh in aum tan. Hitobang tohdohna le lunggel theina eipeu ka Pathen nangma nahi jeh in namin kathangvah ahi. Amaho hi Pakai Pathen, alhahnauva nangin phatthei boh inlang, a insung uva jong nangman phatthei boh inlang, aji acha chunga vaihom theina ding nang phatthei boh inlang, Pakai Pathen, ahung lendoh chate ho jousen jong nu vaihom thei jal a, saotah lampi nangma mitvetna hoi anjot theina diuvin, achate anaote chunga jong nangin phattheina thalhengset hin pe dingin nakoma katao e. Kapu David in aseiyin, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pathen a kon ahi, ati ageldoh bangin, tunin sopite hon jong nageldoh diuvin temna kanei ahi. Insung nom in sem uvin lang, chule chate khoukhah hung them uvin lang, chule jite khoukhah hung them uvin lang, chuteng le houbung sunga manthei hung soh uvin lang, navaihomna uva chunga kona Pathen mitvetna, nangma le nangma themmo nahin chan ding thil in nangho natongkha lou hela, Pakai angsunga, Nona pehel hinkho nanei theina diuvin temna kanei ahi. Nangho chengse hi Pathen in solchah nanei u ahitan, in dalha a vaikon gam khat keh nahi tauvin. Hichun nagam pohna sung u chu chamna gam hihen lang, lungmonna gam hihen lang, Pathen vaihopna gam nahisah diuvin kataovin ahi. Chung Pathen, tunin kamanga hung tou kanaote ho hi, ken amaho ding imacha bol thei kanei poi, ahivangin la, Nazareth Jesu Christa chu thilbol thei ahi ti katahsan in, hiche tahsanna chu nachung uva nangma thilbol theina hin sulang kit dinga nakoma katao ahi. Pakai, tua hi amaho jitha nei ding ahipouvin, gamthah sah ding ahitapouvin, Pakai, tua dinmun uva hi nangma lunglhaina natoh uva, chule nangma loupina nadopsang uva, aji neilou auma, acha neilou auma, chuteng le achennau gamsung mite dinga phatthei channa hung sohjoh theina dingin, achung uva hin nangma thilbol thei chu hung lhung hen tin, lhinglel lhasam tah hijongle, nathilbol theina ngaicha, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahung taovin ahi. Amen. Hichan chu achai u hite. Chomkhat kadin jong hi ahah in. Kipa umin tuni khoa, hitabang phat hoi, phat pha eipeh uva, damna eipeh uva, i Pa Pathen chu loupina kahin pen, tuni khon laiya kei kahung din hi, pute hon gel leu chun nalung u dong ding ahin, kahung din lona pentah chu thildang hipon, natute ho, numei ho, jite hon jong kapute uvin tunia, kajite ho vang athumpi ding ahile, keihon jong pute chunga kipa vetsahnan thil khat gabol uvinge, tia chu kahung kigon u ahin, amasapen in thilpeh chu hin bolpai jeng uving tin kalah sot lou ding ahin, kapu Haopu teni nupa langa khatvei hung dohpi leu kipa uminte. Ala kei khatvei hung kiphong ta dinge. Kamin hi, kei hi Mangkhosat ahin, atamjo in Satneo eitin, kaloinu chu hi ahile Lhingkhoneng natunu u. Kapa Sonthang cha, tunia kin nabolpi u, natute ho numei lah a, alen pen ji kahi. Saikul Bazar lah dukan kabol lhonin, keini hi kapu Lalboi ahin, kapu Mangcha hin eihoitah ahin, adang ho hin neihet lou diu ahin. Ipi le kapu Haopu teni, hung se ten lang hung le kipa uminte. Gang diu hi, gang chel chel de te. Abanin, kapu le Ngam teni nupa lungset tah in hung dindoh pi leu kipa uminte. Tuni khoa thil kan bol u hi keiho numei te ho, ji te ho in kahung kihouto uva, hoi ding ham tia kan bol u hin, bolkhel um jongle kingaidam u hite. Abanin kapu Lalboi teni, hung se ten lang hung le kipa uminte. Support min a kapi. Abanin Pu Mangcha teni. Pu Mangcha teni, lungset tah in langa hung hon o. Aban teng le, lhonpi hoitah khat jong hi bol diu ahi. Phangai tah eipe uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tute phat ahung hile, akichai le, kichai ding ahitan. Ahin, chea hi kipa thu neokhat seilou ding kanop lou jeh a chu kipa thu chomcha kasei nom khat aumin. Masapen in pu le pi te ho, nei ngailut nau, nei khohsah nau hi kavetna hile, kipah mama jengin. Phat masa a Ngam toh kana kihou a chun, Ngam in asen he gang. Imacha nan poh lou diu ahi, imacha hin gong hih ding. Ken jong imacha nape jou pouving kati. Nahung u le kin khat chu ibol uva, taona iman uva, kin khat chu ichai u le apha hi jenge, ijou le poh ding, chai ding, hin kihup uvin ate, ati e. Ahinlah, hitabang chu kahung vang u chun, pute lunglhaina kham le pute kipana kham chu kahin pu pouve, asei bangin. Ahinlah aman, imacha keihon jong kagon lou diu ahi atin, tuna amahon, tute dinga thil agon ho hi, kavetna hile atam mama jengin. Alangkhat na chu atam chan na chu kideimo da ham. Hijongle atam val tai kati ahi. Hijongle, peh nung voi nunga mounu moupa kiti hi mi lah vang sei ging pou. Eiho kah kichaisah u te. Kasei nom ahi. Kakipah mama jengin, pute, nupa ten eingailut nau hi. Pi le pute ahinkho milimsa ho phat lai chu hile, iti nop ding hitam ti ho hi kageldohna hile, kalung ahel jin. Tuni hin ipi chu akibol vangin, phat masa pi le pute ho, nu le pate ho kageldoh in. Amaho damlai chu in hile, ti chun kagel jin. Ahinlah, natuteu hi mi vaicha, mi genthei kahi jeh uva, phat ahina ding banga hi nei kibol jing lou ahitai, ti chu kasei nom ahin. Chule anina a kasei nom chu, tuna kin eibolpeh pau Angam hi kei kachapa Naosang hi ama min kalah ahin. Chua hin pu le pite ho amu lou, ahelou jong nam diu ahi jeh in, ama chu kadindohsah nomin. Naosang chu hung dingdoh o, Angam min aput ahi ma hi. Hiche hi Angam in, Angam in aman adeitah a amin sah chu, akisah chu ahile, Ngamhuisang tia hi asah ahi. Ahin hilanga hin kakou kou ve, Ngamminsang kakou doh tai. Hiche hi Ngam in jong nan hetthem dinga kahin sei ahi. Kakipah e, chan chu tante. Hung ding tau, mi li alhin tokah a chu kingah ngah jeng ding ta. Hung ta, hung ta khai. Mi khat hung lou, absent hi koi ham, koi pen hi ham? Let me say absent hi. Okay. Chutia le, la kop thei ta chu na. Amaho hi. Letkhogin, Letminsei, amani ahi, ama ania chun. Ga ban pi hi mu. Tute kipa thilpeh. Minlun, Ngamneisang, Thingkhuning, Ngamminsang na. Ngamminsang. Ja, sei sei pau chu he. Hingkhuning, Thingneithem na. No, sese chung dingdoh vo, li, nga, gup. Mi gup chung dingdoh vo. Mi gup, abana Thang, na, Neikhuling, abana Hingkhuching, Thingnei, mite ho thum dingdoh vo. Dingdoh vo. Mipi hon, eiho hetpi kadei chu, hol gamla a thina kitong tabang ahi phat na hi. Agun nei tah kiti jongle, poh le le hahsa hi phat na hi na, phat kibichil tah kibol phat na hi. Aneo neo a, athem them a hung kibol ahi tah in, tute ho jousen jong, napi napu teu nei hethem diu ahi in, tele chu hi, tute ho hi, ahung dingdoh chu igel a ahile, tam kasa hi in, hi sanga tam jong um hen lang, hung u hen lang, ahung lou um louvin, kimkei in kium le kanom nalai in na. Ajeh chu, keiho loi, pi le pu te, nu le pa te ho jouse hi, chate le tute a kingai a kihi tah in, tulai vannoi leiset ivet na ahile, khang masa ho chu toh akhel a kikhel ahi tah in, tu hi technology khang ahung hi toh lhon in khantouna ho jong hi, asang tah in, tu chunga kin kigon jong hin, en jong chondan khandan hi kihelou ahi in, chijeh chun ken jong Minlun teni ucha kiman hi kaman, kanga a kahung pui ahi in na. Chijeh chun tuni nikho a pi le pu ten thil kabolpeh ho hi, amang theilou, ase theilou, kiti jongle leiset thil ahi in na. Kingailutna hi, lentah a kavetsah got u le, phat kibichil tah a chu, lentah a gabol ding chu thil hahsa hi phat na chu. Ahita hi khat ana man tah u le khat um ding, khat ana man tah u khat um ding na, pute hi nei ngailut jing jeng diu. Kakom uva hi nadei nangai u nasei jing diu. Bu khing me khing a um jongle naneh diu na, ati le, napi le napun bu, kapi le kapun bu ane naipoi ati jongle, nana nehdoh diu tina ahi na, nangho naneh phot phot u le keiho kalung adam uve ti kavetsah nau ahi. To Ninemhoi hin pen tak, ahen pen ai pat diu. Ninemhoi. Abana Ninemkhat. Abana Nilamkhoi. Kipa um e, mo thum na, kichai ta suna. Ole, ni tong kita. Puna lhangpi a bol ding alom u, hung kichai tan tua hi taona, phat chu taona ilut diu ahitan. Tute ho sese hi, chilanga na bi chai hung tou leu chun phan ti ave, thakhat na langa ding jong chu boi, ti ho jong nan nai ding ti. Tute ho sese, chilanga tou khom ding lang.